arxataña. Nan caracterxaxa directo, tajante. Ukaw chuymaxa, na jisk'at formación autoridad lurawaraktwa, entonces, sañ muntwa, hermano presidentenixa yanapt'atawa confianzamti. Khitis ilijt'awaytanxa, la segunda clase, tercer clase, uka wal jan walsxupar utt'aytan. Pero na chuymaxa usituwa, hermana Carla, estamos crisis, demasiado. No sé, aka presidente kun anatxasamakistu un engaño total. Sañ munti crisis a nueve departamentos es un mareo, nataki. Mä mareo. Está engañando totalmente. Y no hay dinero, qullqampiw sartanxa, manq't'astanxa, viajtanxa, alt'astanxa. Ukampi jaktan. Ukharuxa trabajo. Trabaja uñt'kit aka gobiernompi. Uk sañ muntxa, no hay dinero, ukharu sañ munaraktwa, exceso de la gasolina, qawqhat garantizani. Ministro del gasolina, mä ministro utji. Ministerio de garantizaw, seis kuch ukkach garantiz, janiw faltxanit gasolinax, dieselax, pero na gas surtidorana uñt'aniraktwa, alt'asiraktwa, sapa markachiriwa, sapak markanxa, gasolinampiw trabajt'asip tractoranak, motofumigadoranak, akan janiw alasiñaxit purayapxiwa. Jornalanaka suyañaxi. Pero kunapachatay nayra presidente, ex presidentempixa, janiw ukhamäkät. Mist'aniña naxrat alt'aswayrïtxa. Mant'awaxirït yasta, trabajt'as purtxa. Pero aka presidente, no sé, kuna cambiawaxiw. Y ukharu mä sañ munaraktwa, aka Arcexa, presidentesaxa, kunats uskuntanpacha, la DEA, es un criminal. Janiw walkit, jiwasa janixa kawkinkir kuna salvaje jaqikstantix, jani enemigoktanti, ukhamanak uskuntañpataki, es que utjañpa qullqi. Y sañ munt ukharuxa, mayxa, partido del MAS, maymarapachani yattan, taqini yattan, gasificawayi, cortawayi, mä partido apsuñast, kunapachati Felipe Quispe, kunapachati Evo Morales, qawq mä siglo apsuñtakist, qawqha mararak tardetas taqini yattan, taqini chuymasankiwa. Jichha, aka señor presidentexa tarde de la mañanita va a sacar su sigla. Ukat ya sarxart'añmani kawkin utjist, mä subcentralaruch, mä seccionalaruch, mä autoridad como apellido apaqañäni, como sarxaruñäni, na hermana achit juma p'iqim jani paskiristi. Jani paskiristi. Chukun kawk paisanch existpach ukhama, aparañ cargo. Jupaxa, na sañ munt ukharuxa, mä canchar mantapan panini. Ukan mä canchan anat'asipi ukan khitirus marka munani, juparus munani, maniruchi, markaw eligiwanix. El pueblo, masa. Ukaxay pueblo chix. Dirigentenaka ukakichixay. Walit utpachachi mä 2000, pero masasti khitis, ukaxay clavechix. Uka amuyt'añpachix. May, ukharu sañ muntxa, Waliki. Kunatsa, hermano Arcexa jan alispaypacha Embajada de Estados Unidos. Mantienesiski anchana, na uñjantu. Kunapachati jupati masistaspaxa, alispayxañpänu, kawki tiempo. Chakar manti ucha ukat kattapt'asipa embajada es como oligarquía de Estados Unidos, jiwasar mä chitakunakapjamapiqa, hermano presidente jupar yanaprantaskix, jupan leyinakpanpi phuqhaskix, chukatpi jiwasa markarux sufriskistux, may, cha mayaraki referendo, ukax inapini uka referendux, jiwasas como subiñpatakit, jiwas juparux waykattansti. Cha ukamp jupax may, ukharu may sañ munarak, aka deuda externa, Banco Mundialat mayt'asiski. Demasiado, p'iqpasxiw, deudax. Cha khitin qullqpampirak, cha jupat mayt'asirjamast, ukam phuqhaspachast, kunatak cha niyaki yatisirakixa, markat impuestonak apsuñän, ukam phuqhañ, jan gasolina subiyan, ukam phuqhañ marksa. Kunapachkami jaqi yatisirakstan sapa comunidadtan, maykut paykut mayt'asitax, kimskut ya, cinturkamaxa ya, basta. Mä para presidente profesional jamasaxa, basta jisqañpänxpan. Janiw uk lurañpäkänti. Otro error. Samay ukhañ sañ munaraki dólar. Kunapachati nuestro hermano presidente Evo ukanxa, estable estaba ukax. Chujupaxay sawaraki ukax, ministro pasawayax. Dólar alt'asipxam. De hecho, dólar Banco Central alasiña utjant, hermano, mä sum yattax. Janiw utjawaxit, alt'asiñmani munchixa, 1000 dólarxa, 400 boliviano ilant'aña, coimeo. Janiw razonakit, hermana. Ukhamaw. Hermano Javier, muchas gracias. Nada más. Ch'axpinïspawaksa hermano. Sí, jach'aspa, ukaru mä qawqhit arxat'äwi muntxa, segunda sección sapaki, el sábado, hermano presidente puri, ha sido un fracaso total. Inauguriri, viviendanak purt'anawayi, ukat nanak uñch'ukisiptwa, jaqi janiw utjkänti. Ukat mä videon uñtapxa, WhatsApp kunapianipxa, manq't'asipxi mä plata, es mentira. Fracaso total arsi. Pero base muniwa al hermano presidente Evo. Ukaru munap. Dirigentenakaxa alataw ukanaka. Pues no digo taqpachan jani jiskarakirist. Pero base piensaskiwa, nanaka aka semanachin kun ukat mayamp kut'anixa, uka jisqaxa fecha. Walik. Yanaparan nanaka. Porque nanaka munaptwa, nayra sayt'ayt mä presidente yanapt'istas. Yanapt'äwinak utjaspa. Pero uk may, cha mayarak sañ munaraktwa alcaldexa, kawniriti llunk'itunakpay ukarak yanapt'i, llunk'itus, chitakus. Ukhamaw. Cha nanaka munaptxa mä alcalde mandañpa taqin negro, blanco, lo que sea. Puwaq churañpax. Walik, hermano, walik, hermano Javier, muchas gracias, hermano. Akxarunakan purt'anit juk'amp arxat'askañän, jilanakaw suyapxarak, mira suma.